Dobar dan. Danas ću snimak posvetiti imenu Grozda koje me je jedna od vas zatražila da snimim. Korijen grozd dolazi od prariječi grozd, što znači rasti, izroniti, onaj koji brzo raste. I uopšte gledano, raznovrsno korijenoslovlje vezano za rasti, nešto jako dobro i brzo napredovati je veoma čest u imenoslovlju i ovo nije ni prvi ni zadnji korijen sa tim značenjem. Na primjer rast, Rastimir, Rastkom. Može se povezivati sa grozd. Da nastavim sa imenom Grozdana. Nastavak an znači oslabiti, raslabiti i nastavak a, ona, pošto je žensko ime u pitanju, bukvalno kada se spoji to troje dobije se ona koja raslabljuje druge svojim rastom, odnosno potiče ih da i oni rastu, da napreduju. To je značenje imena Grozdana. Hvala, do sljedećeg snimka, zbogom!